Донациї за найхудобнєйши дюрдьовски фамелиї зоз Швайцарскей сцигую 6 роки, а гуманитарни полудзенок отримани по штварти раз. Ми до Швайцарскей мушим звит посилац, та ше треба глєдац старих, хорих и през помоци даякей, гей, та так же ше то патри. Перше нам було найважнєйше же би зме поволали шицких тих людзох хтори худобни, хтори нємаю нїяки надополнєня, же би зме на даяки способ им омогущели да ше вони перше на першим месце дружя. Обезпечели зме им же будземе мац ту єдну томболу, бо зме видзели влонї же ше вони барз радую кед дацо добию. Гуманитарни пакети потераз доставали 20 фамелиї, алє понеже донатор бул задовольни з роботу волонтерох, того року звекшани средства та мешачну помоц годни доставац 35 фамелиї. Єден пакет отприлики кошта 2200 динари, то значи 630 еври отприлики войдзе каждого мешаца до валалу. На уровню року то будзе скоро 10.000 евра, лєбо дакус вецей, бо вецка дзелїме ту и древо. Значи, и того року зме дали коло 70 кубики древа, каждей худобней фамелиї зме дали по 2 метери, то ше подзелєло. Гуманитарни полудзенок вчера орґанизовани за 120 особи, а тельо пририхтани и пакецики зоз средствами за гиґиєну и лакотками. Попри полудзенку, важне було и друженє, а приємней атмосфери допринєсол и тамбурови оркестер Културно-уметнїцкого дружтва Тарас Шевченко.